Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwain pumnamakpu taram nongcheri ngasi sumhau sango Chinganbi Ningsibi mapal suba tangkak amok puduna langcheri mayam punna taminarasi asomdana kamdauri ngasai phokhiba dogi maram tarimbado latana yengbiduna hidak taibiri aduga wari sa sanari mama machani do henbadi magi kanda laikhrabani somna machalgi manakta lairambadi amanatri amanagi khatnarani soidana khangjabana ngasidi changlakdri phamungdudani mama machani duna lairimbado Silvia de long hippi aduga mamagi phone do painduna isai thari ladana khuyana phamduna Silvia gi makhongdo hidak teina waso hairakli yengoi pikpia nang te exam phambadi nangna piklingai de so yamna luna tawbani hayeng phawdo sone nangi dam khanbi gani lepi gani ichagi damakta tayaingo manupa ma phangba haibase ichagi di yamna laibok phabani hayeng aikoina leitraba gandane nangi damakni haiba misak ama thirakpada nang tayaina tana kanasu leiroi hauji nang angang oiribagi tungi mangai kaisa khangdabagi hauji aningbadu khak oibagine nang tayangi magon bu khangdabani mamana di khang nang tayangi magonne chap chana nang sahingwai khanglakani aduga mamana thajabaso nang tayaini hayengwai nang nato palamlanba mada leikhibada mamana wakal ingna pothana leiba ngamloi shordo muktabla phonduna makha tarakle naksu khangidana pambo hoi bajo hoi gi pukja makhoi gumbadine thirasu phanglaroi ichagi di yamna laibak phabi haibado oirambani mamana haise gyan tai ko pikpia munna tari mamagi wahai khoding gyan tabata dabaduna lapna thamkhraga mamana hairibadu bodi taribani mamagi phone du sumetlambani phone adu long tawshinduna nakal de thamkhri aduga hip tharambadu saugalakli aduga mamada munning dun hairakli mama aisa tayay luhongdodi yamak yandraba yamna tapna ingna hanglakpani machagi matawduna hena nungsiba pokre latali kari hainduna pokhom pigadoino haibasu khangdri tapna mamon noklaga machagi makhut pairakli aduga hairakli nangi maroiba misak adudi aina tene nangi tayaini wai sigi wahantok ti khangdre angang oirimi mahaknadi khangning basu pokludre angang wakhaloinbana ka hena sa khangning nudre khanchiludre asumna mama macha wari santuna leibase tambada henbasu tumba yandraba kaino thorakli aduga machal hoina leiriba kalu de changlaktuna makhoina sanaramba wari do yausilakli maso pikpia apungbia nangbu tayai de luhongbadi nungai duni yang nang hauji phone paiba phangdrese nasage ba phone paiba phangna doi apang bisiri panghi tayai da dangya thang phone ma lehel moi de paisa paibani nam adum leirak doi ni yang mabungi wahai do da angang oiribi mahangti phone ga palak padoda luthana khange taramba wakal do yang thokri harawgum kaigum nokfet tawna thawai yauna mabungi wandugi pakum oin hairakli aseng boiro dada hoini moidi ina kunbani na phone gase atang mani ko lei doise as aiso tayai de lohongadi phone amti leibini ko leibi doini ado kaigum leiradi atang moina lehlu ko pikpe hoi lehenge ba ado haujuk hongdu kan de leibi haiba yaroidro adudine napada yarani napa kainaga ai ipadudi dangi napa na tro oirasune matang chadane yam pangbadudani aini ikarise na thaulaite nangi nang kaina thaulaidana sira changbireina natai chana bani duge wari do sum samtharakduna khatna barom da olakpaduda ratandu soruk tawna henbada on silaga hairaklam henba chal nang ka da mor lata gi soruk tawga khonjal duda henba samakha taba tallamale machal phairap tawning namnaga ka duda gi thokri asumna nongni ni haujankri yade pamte hainduna ahal singi mayokte yet pasungamda upai de leida tumin changna khangni bani ngan basu magi pukjal khangbi barasti mamana bagi matawsida amuk sonongai de popokli numidangi matamni changi sing toklaba matungni tumna bani hainduna leimasuka na changna e iboholdu yamna matha samai maongda mangduna leirami mapurai bagi matawdu uraga leimasu tapna changsalakduna manaktuda phamlanga kaidawri haibagum tapna yingduna hanglakli moi baba pothana matonggi haidraga kaimu khanbiri bana tari magi nupigi wado
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯎꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯃꯊꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯊꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯐꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯌꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯆꯦꯃꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯤ ꯍꯣꯡꯁꯨ ꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯗ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯕꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯄꯤꯛꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯅꯔꯨꯕꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯎꯠꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯛꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯤꯀꯥꯡ ꯈꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯧ ꯄꯤꯛꯄꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯧ ꯄꯤꯛꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯊꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯄꯤꯛꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯋꯥꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯤꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯃꯣꯟꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯞꯊꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯤꯞꯊꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯊꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯞꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ
Matamgi numitni pung taret mung tarakpadu waidani imungduda leiba miyoi pumba breakfast chanaba haidana yumyai kagi sofaduda ikoina phamnari. Rani sumayamdugi chanabani haiduna acha thakaya semdana puthoraklaga tableduda thamnami mayam phamnaribado ibaholdi yaungdi. Magi kada lei magi su chanabani haidana leimana kanna hotnabiri. Ngahaki matung loiraduna masa thorakli. Mayam phamnaribadumduda tamna thorakli. Aduga maso mamong nupi Shruti na phamli badugi nakanada phamlakli. Chana baleri mamayamdudagi magi thakna boina tongana chini yam handabi lon bachangang kapto lawduna thakpa hawi. Aduga machanupa yai mangan bading dun hairakli. Iyai, nangasigi kari achin mathabak leige. Thaklam bakapto paina mamadon chalang hairakli. Leite thudongna. Leitragadi nanom chalata hoidane amta chapirugero phana kuiraklabani nanom chana nanga wari sananingena hairakrise karigino haima thudongna khalude shupnatangi silbianga makhoini luhongba sigi matangi oiramgani haina khalli madumagna ma chatpa talli makhoira chelu hairakani khanglamnadi thabak chele haijinaramdongena khalakli Shrutina nganbagi yaningdaba matawodo so munnenglui aduga latta Pankibadu mamit paikrabani ngan basukamdi duminle matawadu de lay manamukso tapna hairaklami achin balayraga chatlan to hayang no masanglakano na chatla mimi ki apama pukning wakhalda yet pasisune tawhoibe thabakdi oirude ima haihoragi matangkom phat hairakpani Shrutina lay masu thakliba chakapto tableduda tapna thamkre aduga Shrutida amungtang yenglei aduga hairei bema Ima wahaygi ngasidi. Ngasina ngasi oikre. Matungdadi adumayna ahalamangi wada yausanganu ko. Karigumba ahalaman singi waduna imung kaiba. Mingi punsi sokadabo oiradine phai phate haibada kaisu kaidi. Ingna chomtakpa wahay sa haiduna mamubugyan tahanbad. Adobo mamu oiribi mangondadi ikaiba pirakpaga chak manakre mamit adu sokre. Mabugdaso phataba kaya khankre. Yumsida mau ina laibagi karikane aigi wafang tabide haibagu adubu magi taina fampumbadi mapuroibada oiribani aduna mamit adu mapuroibada ma saure khanganbagum yenglei pranab samagi nupini inglakpaduda ithak thakatna mamit adu thaktak kuplagli ipangpangna leibaduda Shruti di hena saurabani imungsigi macha hal oiraga wangang de haiduna aduba sauningba yaningdaba kaya leirabaso makhau pongna ngangbadi amta ngamnaramdri Tasingbagidi thainadagi hauna ahalgi wanda yausindabani ahalsingba respect phajana tawbani adumaknani haujik phawdaso chatnabi si hongdokpa ngamdriba Shrutina de chatnabi si thugainaba hek sanbani tumina leisinba machagi matangduda leimasma khatana wa hairudri khang machagi magonso wa kaya ngangandabani apampamdasu pangna phangdokandabani magi chafam thokpadu chaba loiraga haugatkre Bangodi nga saindagi mayamagi matawding libani. Asam na pungso khara haujinkre. Magi thabuk chatnagadaba singna chatnakre. Chatnaba singna lehawre. Salbiya sa thangnabagi mau anitagi managta langtuna mahausagam wari sanari. Inama, ako'y dutana ni hairiba. Ay sa tayay de luhongadi phone atang mapay maphangni. Tayay hoy di paisa paybani na laibini na hay. Ipangpang dyan na haidurakliba matawdo nokning luri anitado. Phamangda lairiba phi kharado phasana thuptuna upuda hamna batawrambani Salbiagi wahaiduda nongninglaktuna makhutda pariba fidu upuda khara hapchinkhraga Salbia rumdengduna nokfet tawrakli Salbia su phamang machiduda phamnaga kangkhal chaikokta koloduna lairibada ubada laibini paisa yam paibani noi tayai hoido nokna phagi oina hairakpani nupi majadudi asingboina khankhra male amuk so hairaklammi yam lusinba matongda Asingboy leibigadrane phone yamna painingai raba nangso mi su paibanina sum painingdawnida ado imanabisingaso phau phangnabu yaredana doide ado inama wam thangena hangoinama upu manungda leiriba phisingda mapham chana thamjallamduna hangdokleba thongodolon selamnaga Salbiana phamliba manaktada lai adoga nokfetawna haireklami Inamanadi nangse angang yam oiri na haina khankibani hoi nang angang badi oiri adobo nangse lohongbagi waloy naramba nupi mani aduna inaman haining badina
Nang hojik ngausinaba langsinaba yade. Gyan yam dawa mathau dai. Thabak ama tawbada wakhal munna khantaba phai. Phai phate khandokpasu haigadawni. Asumna luthana haiba wase Salbiadi tasingna gyan tajadi. Tambasu ngamde. Magi haibabu hainingba ngangingbada dong haiba. Mina kitang haibada man haina jin kansin basti khaktani. Aduna hojiksu Anitagi wahaise magyan ita tadi. Tumina magi thokpa matawkri. Makut kudom biduna bedsheet duda suru naiduna laikri. Matawadu khangle Anita naso. Magi wase nupi macha sina gyan tadre haiba. Aduna ma kahen hainingwa poktre. Nupi macha sina wakhal nungai kharidaba wasu ma hainingdi. Khangibani maso Salbiase kyam kena angang oina lay haibado. Atopa wa moin hairagli. Pikpia inamana wa hangge haibado hanglage yaraba. Yare ni hango. Noi tayai se kayo hina khale. Tayai budi tayai oina khandadi kayo na khandoi na haisa. Iyang na khumdurukpaduda Anita du tapna momon tawrakli aduga muksa hairagli. Inamane wagam ta hangjararoida. Hayangwai nangna wakhal ga phasana khanba hairaklaga oina hanglagi. Asumna ngahak anido so wari saba yama sanaraba matong Salbia so mayumda munglangtuna thabak ingkhang loisenkre. Namadang wairam pung ahom muktarak paduwaindani Salbiadi TV yengli hembari chathokibana leite mabunga leitabaduda waisangna mana pamjaba isai kaya thanduna yenghoribani tanjaduda mapana mi kawrapagi khonjal ama tarakli Indomcha leibro khonjal adu nupagi khonjalni hana takhraboibana jingnaraptawna phamlambada haugalakli aduga TV do muthalamlaga man haujageng namba isaido ngangdona chenthoragli tapna mong hadana tanarakpana inakta leklare tillare thamoi thongjulda yaw thengba magi nungsiwa haina isai matik ngangdona chenthoragpani thongjulda hek kanthokpada uri sumangda wangchona lepliba nupado Black color da full sleeve over t-shirt ama letli khudang no sai fet takhalli senliba jeans dongliba khongum lepliba khule mong wada munna ngakning duna ngaiak ti lei thongjin duda nupa do samatung onthokduna akoi medu haifet yenglambani aduga mulek silakduna indomcha haiduna kongkena ya kitang karakpada Salbiana leiribado ubadagi kange tawrambado amsinkre aduga khongdu kitang thangduna changsalakti Ngarang na kay haikiba ngasina kari karimda khanbiba nupi nante Salbiadi tayay na lang pado ubadani manangak na muning kibaso saktok loribe sayduga oirakliba matawa siga jana kriyamna nokfet ka tawraga kawrakli tayay akoy da laira nupado hey hiningdaba matawda khamlai yamdemna Indomjade Mamada wa haidura aingon dum hairam yani Ngasi sama kari nunggi lakjaruba khalak li nupado Salbia sanok mi tayay da munne yang duna langpada Shumang yaw tharakli mana munne yang libase atay kari gasinati Magi phone na bigadi haina mabung na haibado ningsing lakpagi haraw ni yang bani Matang chay jade kari da wano lakliba haiba amta khanda Magi aning bado hay hauraga loiri khanbagum hairakli Ane ko tayay da ise lohong adi phone atang malay bini hai dadana Ado lohong da sa iga tang mafazaba phone amta lay biyo ko tayay. Nupi macha siga thengnaradi asigong mathong chadaba wase hairakani khanna lakningda tana lakibani mafamsida. Khanbaga tawthorakpaga chap chumlaba sidadi nupa madi magi maching arangbido kage tawrakli. Pop hek thajilaktana haibe maongda mamit sokninglakli. Nupi masu nupa magi matawse thoina hena yengsalundri amuk sumakha tarakli. Kone tayay phone atang mam talay biyo ba ainge phone atang mam malay bido already ay tayay da luhong bado yan natu diyaro haisin mana goy na dab ko daw silak pa madaw sida nupado di maching ka bahawrakli masige peng loli ba machal sida thogayraga pelani masige bedrong loli ba machal sida thogayraga pelani ay haibago makot ado thangalakli phudawi maongda ngan bagi sabda do ubada Salbia do khajik chathoi aduga makot ani do thangatun hairakli Ruko zara sabar karo baya tayay